Shalom, horas madihamu, amanami, inanami, naposobulung, ruas ni Tuhatta, nahina holongan, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Ada orang so tapuka parminggota, tapake matik kita, martanyang nahohom mahita di bagasar rohat tabi. Amin. Mari dibahita. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di perbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Go asini rohani Jehovah do tanoon, marhite-hite hatani Jehovah do menjadi akal langit. Marulupuluk mahamu ale akka partigor, mangasahon Jehovah. Talupdo marede akan ujur marroha. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami. Nama dok mauliate do hami tuho ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean marhite-hite hama matemi. Ala disodangi hodo tanoman nami asa marpakirimun na mangulu hami alani hahihiyommi. Dang pola bema biar hami mida hamatean ay hodo uluan nami ruasmu do hami. Di pausat todo hami sian hahulumut tuhati uron sian hamatean Tuhan uluan. Atong pergugoy mahami mamuji dohot manguloy ho ari-ari. Pasangapon ho di bagasan hapor siyaon na mangulu. Pay masahat hami tulabungmu. Amen. Kudul mahamu saluhutna. Marede mahita.
pati ni debata di minggu tasadarion tersurat di poda biddu 15 ayat 10 rohana hilas pasihar panaili alai mulu marsak roha margudopung ma toddi ido sahana rak mangido gogo mahita tu debata laho mangulahon laho bar tu pati nai ali Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon naho bar tu pati mi amin mari de mahita di bagasan uduk dohot serep niroha tato poti madosata dia dopan ni debata martangi yang mahita ali Tuhan debata pargogona satu dosan jala ama para siroha dang lomoro hamida hamatian ni pardosa mula manian parjahati tumadikod dalanna asa mangulu ibana ido dipangidoroham alani i ubaid dipangidohami saya sudah timaturu-torum asa unang mangonai betu hami saya sesa sude dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham saya pargugoi mahami asa margugo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tapi gima baga-bagani debata taringot tu hasasan di dosa. Songonod dohatani Tuhan Jehovah. Nunga diar sahi hoau marhite-hite sian akka dosam. Jalan nunga dilojai hoau marhite-hite sian akka hajahatonmu. Au tutu, au sadiri manalesei akka pangalosim alani hadiri oku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapom ma di debatana di gijang. Amin. Udul ma hamusalhuna mared de mahita.
Tatangihon mahatani debata naga beturpuk epistel di minggu sadarion tarsurat di pangukapon biddu 5 mamukasian ayat 10 sada sahatu ayat 14 tajahama marsika sorin. Dungi mamereng maau gabe hubege ma songon suarani torop suru-suruan humaliang habangsai. Nang suarani akka parngolui dohot akka situai. Ia torop nasida marloksa-loksa jala marribu-ribu. Gabe hubegi masuarani nasa na tinopa akan na di Banua Gijang di tano di toru ni tano rodi na di laut tung salhuna di bagasan akai madog puji-pujian dohot hamuliau dohot hasangapod dohot haguguun rodi saliling-liling nama di ibana nahudul di habangsai dohot di biru-birui. Ido sahakna martua doakan atau mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Mari deh kita. Puji ma debata. Tidakon maha porsyautai songon nahina tidakon ni dongata saha porsyaut di sadok portibion rap mahita maddok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabe asyatot di porbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tu Banua Toru dung ditanom na mula mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria na badia huria hato panni halak Kristen akan na badia dohot dihasesan di dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sogo daging ni halak na mate dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Tabigema puji-pujian siankur ama PHD.
Huriani tuhata amanami dohot inanami haha angginang na pinaribot na hinaholongan di bagasan goar ni tuhata Jesus Kristus tabigi majo titing na masa di mingguta sadarion minggu tanggal 1 Mei tahun 2022. Parhalado HKBP Batam pasahaton mauliate tuhamuna akka amanami inanami dohot haha anggi pinaribot naro marminggu di bagasan sadarion lumobima tuhamu dongan saha porsiaon na odope parjulu saha liro marminggu tu jamita na parjulu di minggu sadarion amang pendeta resort pendeta Belman Hutahayan MD manguluhon minggu di pukul pitu wib nasugut di huriat tahun dohot pukul 10 sadawib di pos pelayanan Muka Kuning. Na paduahon di minggu sadarion inang Bibel Froleni Borusinaga manguluhon minggu di HKBP Jetun Resort Batam pukul 8.30 dohot pukul 10 wib. Na patuluhon kunjungan tamu huria manguduti titing ni huriata na di hari minggu na salpo di mingguta sadarion adong do tamu ni huriata ima tim paduan suara remaja pemuda Manang PSRP peserta PES Parawi Provinsi Kepulauan Riau torop nasida 45 halak patu beguhonon kornasida di parmingguon pukul 10 sadawib nasida mautusan sian Provinsi Kepulauan Riau tu Pos Parawi Nasional ke-13 di daerah istimewa Yogyakarta pada tanggal 19 sampai dengan 26 Juni 2022 mendampingi tamu taima punguan ina Deborah tuhatama na mangaramoti nasida di Pardalana na paupaton pemeriksaan kesehatan untuk lansia manguduti titing na di minggu nasalpo di minggu tasadarion di Patupa Huriatado pemeriksaan kesehatan khusus tu lansia mulai pukul siawib bertempat di ruang parsermonan na palimahon donor darah di minggu naroon tanggal 8 Mei 2022 Dewan Diakonia melalui seksi kesehatan patupahon kegiatan donor darah mulai pukul 8.30 wib sahatu pukul 10 sadawib maringanan di ruang sermon di samping kantor gereja marhite naradehita mandonorkan darah boima gudang pasahaton mauliate gudang dongata na tertolong na paonopon partangyangan wek di mingguon hari Rabu Kamis dohot Jumat patupaon ni huriat tama partangyangan wek masuk pukul 10 siawib tabereng ma jadwal ni wek tabi jalaro mahita madohoti partangyangani songon naung adong di infokus di layar monitor na ta adopi radi mahita madohoti partangyangan na papituhon kunjungan kasih na poso Lubuk Baja anon pukul 10 wib patupaon ni na poso pos Lubuk Baja do kunjungan kasih tubagas ni na poso Alfredo Stepanus Panjaitan di Batam Center marhite kunjungan ni manabai semangat tu si Alfredo di namangadopi parsahiton na pawaluhon kunjungan pelayanan Kornaposo sadarion kunjungan Kornaposo gabungan pos Pradais dohot pos Pelita tu pos pelayanan Muka Kuning madohoti parmingguon di si masuk pukul 10 sadawib na pasiahon pembekalan guru sekolah minggu Distrik 20 Kepulauan Riau mengadakan pembekalan guru sekolah minggu mulai tanggal 1 sahatu tanggal 3 Mei 2022 Minggu, Senin dan Selasa jam 3 sore setiap hari tempat di HKBP Mahanaim peserta dari gereja kita sebanyak 7 orang. Nah pasapuluhon ruas na pindah
Mulai minggu tasadarion pindah huria sian huria taon keluarga Bapak Rizal Mandacan sialagan inatai Riris Rahayu Natalia Hutagalung dohot dua halak yanakon nasida sada parjolo ima saelean nada blesina sialagan na paduahon Maximilian tua sialagan alamat Marbella Residence Blok Sesia nomor 8 Wek Batam Kota pindah huria tu GKI Bukit Indah Sukajadi Batam napa 10 sadahon maka tidak kon hapor seaon di pesta parningotan hana naik ni Tuhata Yesus tanggal 20 Mei 2022 di sima aka iana kota parguru malua maka tidak kon hapor seaon patu paot tado opat hari par minggu di si ima pukul 6 wib pukul 8 wib pukul 10 wib nama lua pukul 10 wib ima ibadah kontemporer tu aka par guru malua nang tu natoras asa di jahama jadwal naung disusun huriata napa 12 sumbangan dohot napa 10 tuduhon pilihan bulanan nang 10 wapat gerakan Rp1.000 dohot manangyak konak kana marsahit tabereng ma di infokus na adong ta adopi bersama ulang tahun pangula nagoktiki dohot sudi parhalado pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan turuas ni huriata mamukka tanggal 1 Mei sahatu tanggal 7 Mei 2022 di leon Tuhan magajang nyumur songoni nang hahi pason titing parhepengon sahatu tanggal 30 April 2022 huria 770 juta 234.152 rupiah pembangunan 70 juta 210.610 rupiah tu kantor pusat 30 juta 167.900 rupiah saldo akhir 874 juta 493.513 rupiah songonima titing namasa di huriata di bagasan nasa mingguon saya di pasu-pasu tuhata ma nasa titing ni huriana amin Amin. Tabi gema puji-pujian Siankor inalubuk baja.
Tapasaha mapeliat tanom muli tutuhatna kantong sada A dohot sada B huhut tita marede sabukid di nomor 806 ayat sada dohot udutna. Las perohan, marsa
martangiang mahita. Tamado kami madok mauliate tuho ali Tuhan, ala toktong do dijaga ho ngulu nami, di sarihoko, dilihoko akanari koti, lumubima di pataru asiniroham dohami, tu tonga-tonga ni jorom, dinamarasaur kami di joromon, mamuji pasangap guarmu, marhite de puji-pujian, asanggiat matuhan di tonga-tonga nami ho, nang dinatumangi hon hatami, asa taruli kami, di haroro nami tu joromon, mabuan siluan na arga kami, jamita na mangulu, tu tonga-tonga ni bagas nami bi, nang tuaka panggulmiton ningulu nami pe. Tangi hom mahami Tuhan, homa dongan nami, mauliate madiho. Amen. Selamat hari Minggu madihita saluhuna. Taleo maroha doho pikirata hamua kama ngakainang, di parasaurata marhite hatani debata, jamita di mingguta sadarion, imana tarsurat di pesalmen bidduopat, mamuka sian ayat 2, sahatu ayat sia, takasma tapahutihut hujahama di tonga-tongata. Tangiang mangido haluaon, edde sian sidapit, saya lu si maahu ale de batani hati goraku, ia hujauho, jala palubang au jupa hagugutan, asima roham diahu, jala tangi homma tangiaki. Ia hamu pinopar ni jolma, sedia lilingodo lea rohamuna di hasalaki, sedia lilingodo halo haholongan ni rohamuna naso hasea, jala diorom hamuna, diorom muna gabus sela. Unang soboto hamu, marhasurungan do dibahen Jahoba akahasianna, matua ditangiho Jahoba do molo hujo wibana. Holsoho kamu hiyama asa unang dapota dosa, marhusari marohamuna dungro, di podoman hamu asa sonang hamu sela. Pilihon hamu ma pilihan hati koran, jala marhapo satu Jahoba mahamu. Lado akan nama dok, tungi sema manupakon nading gatuhita, alai ali Jahoba sai pasodak koma tuhami sodang ni bohim. Gumodang dolas ni rohaku di leoko sia dinasida di hamamasa ni gotilon eme dohot anggur nagabe situtu. Sonang duau hupiakon huut mamit tornok aisa sadahodo ali Jahoba pasonangahu maringanan. Ima sahatna. Hamua kadonga saha porsiaon di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus. Domutu goarni mingguta sadarion, ima minggu misericordias domini, nama dok gok asini rohani Jahoba do tanoon. Jala dohonot tama, ala asini rohani Jahoba do, ubay boy hita saunari marpungu di tonga-tonga ni joroon. Hita hiam majol manadumangol, ala danga dong jabarta, ala ni dusai. Alai asini rohani di mata Jahoba,
ro manobus sita marhite Yesus Kristus tuhatai, ima asini roha nasoboi di leo portibio tuhita. Ada ngadong asing ni Yesus naboy manobus sita siya dosa dot hamatean na saliling nililing na. Atong hamua kadonga sa porsiaon ikotakas dohita madok mauliate sa hatutikyon alagok asini rohani Jehovah do nguluton. Dangadok kape nabuy pangasahonota. Alay debata nasun badia. Debata nasun gogo jala para si roha nasumuruk si tutu naung palua hokita siya dosa do tahamatean gabe parjabar hita di hanguluan saliling nililing na marhite-hite haheheon ni tuhata Tuhan Yesus. Moloridok marhite guarni mingguta misericordias domini gok asini rohani Jehovah do sadok tanoon lapatan na hamua kadonga saha porsiaon manang didia pehita maringanan. Manang didia pehita mangula ulaota disido asini rohan debata saor tutong-atongan nguluta. Memang juk do dakta hilala asini rohani debata buidui ala ni gudang ni paru kilo do ni masalah na tadopi. Hape hamua kadonga saha porsiaon asini rohani debata hilalaot tadoi molo tok kita rap dohot ibana. Ala asini rohan debata di pasahat. Tuaka na porsea di haheheon ni tuhata Tuhan Yesus. Imana parjulu. Atong miseria cordias domini di mingguta sadarion naing hilalauta asini rohani debata na mangiring-iring uluta jala marhitima ikonuduk jala serep rohata diadopan ni debata. Aida ngadok kape nabuy pasanganota hola nasini rohani debata do. Asini rohani debata nabuy idauta siat turupuhon hamua kadonga saha porsiaon laos sekaligus managa berenungan jamita si hanguluhonota di minggu sadarion ima na parjolo asini rohani debata tu akka na porsea. Ala ditangihon debatado tangiang niakka na porsiai. Ido-idota na niaja ni parpesalmen di turupuhon ala posdo rohani ibana alusan ni debatado tangiang na. Dadahola teori alai secara kenyataan na pardalanan ningulu ni parpesalmen naung niadupan na dui. Tohodo asini rohan debata mangiring-iring uluna ditangihod do tangyang na. Memang hamu kadonga sa porsiaon soina malas ni roha molo ditangihod debata tangyakta. Alani asini rohan debata do molo saha tutikyon dialusi debata tangyakta nakpe adong dopera tangyakta nasu dialusi debata ate. Alai pos rohata tangihonon ni debata doi. Dialusi debata do tangiang nyakka hasianna. Molotajaha marhite-hite turpuk sadarion di air. Tohamu gabe hirana maniktikom marupane. Marhasurungat do di bahen Jehovah akka hasianna. Matua ditangiho Jehovah do molo hujo ibana. Ima kesaksian ni parpesalmen. Pabua hasian ni dematado ibana.
lao songonima nang hita hamua kadonga saha prosyaon. Nunga hasian ni debata hita marhiti-hiti panubusion ni Yesus Kristus tuhatai. Alay nang jotakas atusata. Molidok hasian tohodo sumurung pabahena tusi. Ala di bahasa Indonesia di Alkitab tai didok yang paling dia kasihi. Dangadong memang terjemahan secara langsung di hata Batak hasian. Alai sudedo hitara mangantusi jalau boto taringot tu hata hasianon. Olodo sipata martanga pudi jolma tu hasian nate. Luar biasa moloidok hasiakku doi. Ido boru hasiakku, ido anak hasiakku inna. Molo pala didok amat tarupani tuinata hodo hasiakku ninna dang binoto be. Ulala tur marbunga-bunga dorohan yak kainata te. Songonido nang kamata yang gopola do inatara suamiku hasiakku situtudo homoloinna ngaluar biasa. Hamu kadonga saha porsiaun di bagasan gorni tuhata Yesus Kristus naneng dohonon na marhite-hite kalimati hata padohan hasiani hamu kadonga saha porsiaun dada holan keistimewaan ni nama kasiani manang debata. Alai di patarida hodo isedo anak hasian ni debata. Ima akahalak nauduk jalaolo mangului hatana. Termasuk ma Raja David. Termasuk ma nang hita. Naneng dohonon na di sihamu kadonga saha porsiaun alusan ni debatado tangyakta. Molo naung hasian ni debatado hita nuaeng. Molo radiro hata tumangihon mangguruhon dohok mangulahon hatan debata tanghionon na do tangyakta. Hamua kadonga saha porsiaun di bagasan gore tu hata Yesus Kristus taringot tu kesaksian na alusan ni debatado tangiang niak kana porsea bujolo satokin taida latar belakang ni Kidung Jemaat nomor 26. Molo di buku deta nomor 777. 777 didok dulo maawon o Tuhan begi anggukon rodo hotwa kadongan topo nang awon. Hamu kadonga saha porsiaun ima sada kesaksian ni sada halak narapidana. Na makarang laguon ima sada halak na margoar si Paniji Crosby. Sahalak na mapitung sian Amerika. Naung gudang makarang lagu rohani. Dalam marhiti-hiti gudang akak kesaksian di bana. Di sadatik diudang ma si Pani J. Crosby mabai pertangyangan di sada penjara. Ibana ma merjamita. Alai duk sidung pertangyangan ini dibai ma adong pertemuan semacam diskusi kecil. Dungadong masada halak narapidana bersaksi songonon. Dang patu taunian martangiang. Ala pardusa na gudang duau. Ido bain masuk kau tu penjarao. Aledang boy hu tinggal hon Tuhani. Ala Tuhani do na boy mengalusi tangyakku dohot alu-aluku. Alanini naibana dakya lupa au madok di tangyakku Tuhan nunga di topoto halahan topot doho tau mampirlah dengar doaku. Duksipul partangyangani hamwa kadongan mulak ma si Pani J. Crosby tujabuna
alai saya terngiang madi bagasan roha doho pikiranna sada kesaksian na luar biasa taringo tupos ni rohani sada halak narapidana na alusan ni dibatado tangyangna. Dia berpengharapan suatu saat Tuhan akan mengabulkan doanya. Gabe timbul marohana makarang laguon di Karangibana mampirlah dengar doaku. Dulu mau oh Tuhan, nunga ditopot tohalak, nunga marlas ni rohana sida ditubus so topot doho tau. Alanido hamu kadonga saha porsiaon turpuhon mau manugu-nugu hita akahala naung manada asini rohan ni bata ima hala na porsea tangihonon alusan ni bata do tangyangna langsung ni manang hita unang medili hita. Napaduahon hamu kadonga saha porsiaon tadani naung taatusi jala tajalo asini rohani di bata alani ikopos dorohata palubangun ni di bata dohita sian hagugutata. Tuhan akan memberikan kelegaan. Tuhan akan melepaskan kita dari masalah-masalah yang kita hadapi. Ido pos ni rohata songo parpesal mendison hamua kadongan luar biasa paru kilon na hagugutonna. Rosi Saul dililibana sian istana. Dia harus mengeluarkan meninggalkan istana. Ikom mengungsi bana tuduluk tuhutan. Dangadok kasalana. Itulah penderitaan yang sungguh pahit. Roanak nasiap Salom berusaha menggulingkan dia dari tahta kerajaannya. Ngiri dua teh. Yang gopola diri ni bahasa diri. Majehe honiba. Yang gopola anak ni bahasa diri. Manusaiba. Inuang nang mengajak kita. Hamu kadongan manang sungod. Alanido ronakin aka inata manugu-nugu hita marhite de pujian korasida tuk swadong do Tuhan songko. Kesaksian na mengajak hita hamu kadonga saha porsiaon nakpei komarukil doa kana porsiai. Raja David, Raja Daud yang dipilih oleh Tuhan menjadi raja alaikum mamulus parukilon naga berenungan di hita bui doa kainang akamang lam jonok kita tutuhani labtabba kaparukilon di tonga-tonga ning ulutao alai nang dohonon na hamu kadonga sa prosyaon didok parpesal menon palubangon ni Jehovah do ibana sian hagugutanna molo hujau ho alusiaw. Panadaw na luar biasa ni parpesalmen marhiti-hiti pos ni rohana tu di bata alani ikomarasing do akanang manada majalo asini rohan di bata imana porsia doho sianakan na so porsia taida maparasingan na tabuka majolo hamu kadungan 2 Korin 4 ayat walu dohot ayat sia tapai hutihu mahujahama boido sabil tajaha asaboy idahota akana porsea akana pinili di matape boido marukil alai parasingan ni jolma na porsea na marpos ni roha tu di bata pos rohana palubangon ni di bata do ibana. Tuhan akan melepaskan dia dari segala keluh kesah. Didokma dina saluhud do kami marha porsuhon alai dang hapusohan. Tersosak alai dada tarhapit. Na tarlili do kami alai dang tung pinasobbu.
pinatinggakon alay dangtung anggobolong. Luar biasa. Akan naporsiai nakpe manaon naporsuk dan gabi madili. Nakpe sipata tinggang do pakilalata. Kita tidak bisa mengatakan apa-apa. Moloro parukilon molo persoalan ningolu sipata dak tadok taboto madok si dohonota alai kopos dorohata. Molo hala naung manada asinirohan debata palu bangun ni debata do ibana. Amin. Napatuluhon hamu kadonga saha porsiaon dak pasobuon ni debata kana porsiai laos tinggang. Alai tugonna sarihononna. Borhak do Raja David meninggalkan tahta kerajaan. Adong dua kapasukanna, adong dua kaparlemen ado nasing. Alai borhati bana khobar tu petunjuk ni debata. Naneng dohonon na hamu kadonga sa porsiaon bisa jadi tahta kerajaan itu direbut orang. Boido sampai hirana tinggang pakilalata. Alai dak kabata jolma pasu-pasu ni debata. Molotung marsogoni roh hape portibion mamerek kita. Pola saya berencana portibion lau maninggak kok kita. Asa gabetar marah kita dolan nasing. Tapi berkat Tuhan tidak ada yang bisa menghalanginya. Molo di bagasan asinirohan debatado anak hasian na dohita, boru hasian na dohita hamu kadungan. Palubangon na debata, lehonon debatado kelegaan di hita. Alani dora molo dung malua hita si anak kaparu kilotai itor songon na lubang do pakilalana te. Amang mauliate ma Tuhan. Alani ingok mapasaha pilihanmu ninna dituru pohon. Orang yang telah mengenal kasih karunia Tuhan, persembahkanlah yang terbaik bagi Tuhan. Imah hataridana. Namangihut hamu kadonga saha porsiaon. Molo naung tatadda do tutu asini rohani debata. Tadok manuaeng mauliate matuhana sini rohami loko diau hosa nguluan di palua hoau sian kopit sore mago na mengancam kehidupan sahatu sadarion nunga boyu tenak kita asini rohani di batadui na mangurupi hita na margogoy hok kita palua hok kita siani alani taddani halak naung manada asini rohan di bata. Bertobatlah. Didok marhite turpuhon. Ia hamu pinoparni jolma. Sadia lilingodo learo hamuna di hasalaki. Sadia lilingodo haholongan ni rohamuna naso hasea. Jala joromuna gabus. Adong gunuang jol mamangalului hasalani donganna asa didabuhon. Imana masa tu Raja David. Dan adok kasalana asa la dilui mah hasalana. Sudido hita adong do hahurangata. Alai hamu kadonga saha porsiaon hala naung manada sinirohan debata. Boido hita mengkritisi bisa alayu nang gabi mardu sahita lani kritik na membangun mak dang na mengajak jolma gabe mudur tupudi alani didok parpesal menon hamu kadongan saha porsiaon ia hamu pinop parni jolma. Ternyata pada waktu itu juga banyak orang yang mencari-cari kesalahan orang lain. Yang go dihuriata dang masai. Alani naeng ma dau berengot tatu jolo akan naung majalo asinirohan debata. Mari kita mengkritisi. Alai membangun ma
lau pauli homma, lau padenggat tomma. Adang ado kita kamanga kainang nasomar sala. Songoni manang di tonga-tonga ni keluarga. Unak say sakku-sakui hamu hasalan ya mata. Asadok si jatamuna. Itu adalah dosa. Alai mari kita perbaiki, mari kita buat yang terbaik. Asa anggiat lam dao tujolo lam hilalauta tadaota asini rohan debata. Bagi orang yang melakukan firman Tuhan. Moladok pehagaliota, Tuhan akan melengkapi. Amin. Manangha hapinama sa dingulumi. Tuhan menjaga ho. Ini suatu kesaksian yang luar biasa. Alani unang diori gabus. Unang diori hajahaton. Lau patupahok kajahaton. Alani do baindok parpesal menon. Aidang diboto hamu. Marhasurungan do anak hasian ni debata. Aidang diboto hamu nunga di parade debata. Tuaka anak hasianna berkat-berkat yang luar biasa. Alanido naeng nuaeng hamu kadonga sa porsiaon naeng taboto jala tidakon naung majalo asini rohan de batado hita alani tabereng madau tujolo mari kita berlomba untuk berbuat baik. Itulah pertanda orang yang telah menerima kasih karunia Tuhan. Ido banidok aka dongata namar kurnakin mula maho ihuto Jesus. Unak portibion ihuton. Mula maho ihuto Jesus. Ido banidok hatan de bata nang diminggut kasarion unang sanga mardosa ho. Alai hutom ma Jesus. Imatadani naong majalo asini rohani de bata atong hamu kadonga sa porsiao molomarhiti turupuhon Raja David naung pinili ni bata alay mengadupi akahasusan mengadupi parukilon mengadupi persoalan ninguluon alay alapos dorohana di debata ditangihon debata do tangyangna langsung ni manang hita tapasaha madirita, tapasaha marohata, tapasaha manguluta tutuhatai, tapasaha masude persoalan ningulutaon, ta'aluhom matutuhata Tuhan Yesus radidu tuhatai. Lau mengalusi kita, palubako kita memberikan kelegaan dan memberikan jalan keluar dari setiap masalah kita. Tuhan menjaga kita. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan, pasu-pasu mahatami, asanggia tutu margugo kami, laho patupaho nakauleon nauli nadinggan, ido hataridani nang majalo asinirohan asyako. Nungaho jalo kami asinirohan abalga asyako Tuhan, di paluaho kami siya dusa do tahamatian. Nuaeng naeng malam umuli pakubasyon nami. Pataridahonon nami matutu. Napositutu dorohan nami. Tangihonom mu uluam alusam mutangyang nami. Nunga di apehoko tu kami Tuhan gabi anak hasiam mu kami nuaeng. Alani pos dorohan nami. Setelah mergugo kami, lau makajongcok koni, mangulahon lomon roham di tonga-tonga ni ngulu nami. Ubuh kami di tangyang nami alai Tuhan karuas ni huriam, nasubuirap dohotami di permingguan nami sadarion, alani akapar sahiton, naik kopya nasida di puduman na di tonga ni bagas nanang di rumah sakit. Asiroham topot manasida Tuhan, apeho tangamu nalabohi nagug ubat mamasu-masu ubat na pinangan nasida gabi hamalumon ni parsahiton mula donga karuas ni huriam na marukil tangiho Tuhan tangiang
pangiduan nasida palua siap parokilonna topot ingani nasida Tuhan tugu-tugu nang manibil sian lomo ni roham pasu-pasu manang akka pakubasion nami di tonga-tonga ni huriam hobar tutikting naung hubigi hami nanaing patupaon nami pertangyangan wek sehoma na manguka roha nami ganup rohami tumangihon barita nauli na siya komarhiti na posom asanggiat Tuhan lam takkasu tadahami asni roham na balgai si pasahatom mudope tu ganup hami marsada-sada di parminggon nami na mangihut dope homa namar partodia kana posom lao makubasi saluhut ulaoni nang paingoto nakaruas ni huriam asa sisa datangiang sisa daede hami lao mamuji pasangap guarmu nabadiai atau ngali Tuhan sesa dosa pangalausion nami asa tamahami gabi anak komu hasahatan ya siniroham di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami martangia kami tuho amin. Tapuji ma tuhata sian edeta nomor 790 sia laos tauka marohata pasahaton pilihan napa duahon mare de mahita. Bye.
kamu saluhuna. Tapasaha mapiliano tuadu panidipata tapodu bimarohat tamar tangiang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon nadinggan do nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Saijalo may gabi uap na husus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasi ang hami pilianon, pati bulkon harajaw mo dito nga ni huriam, doho di portibyon. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim, asalam hutad hami gudang ni silehon-lehon mito kami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaonmu, say sao malomo ni roham di Banua Tongao songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sedarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu kami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Tajalo ma pasu-pasu sianama tadi batang. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama hita. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuhita. Jala asima rohana midahita. Jopakon Tuhan de batama buhina tuhita. Jala di pasarhon madamena tutod ditawi. Amen.
Selamat hari Minggu mari tersaluna. Salam sehat, Horas. Tuhan menjaga.